Chibai di. Eren, eren, eren. Chibai di. Bangwi thangkha ba. Chibai di. Handshake. Ta chadi, khuk si. Ta chadi. Tabuk se hasing jo thung phaimani. Mamwi thangkha ble. Bapre, chwla naithok wngkha. Bawa, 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 phunukgra de. Lajijago. Bawa, buwa phunukgra, buwa phunukgra de. A B sai khnala nanya? No, hoi khnala de. A B? Chocolate charnai hwnkhe. A B. To, Christmas ni bagwi paro samung khlai lai. Khna si Christmas hwnkhe saphai rok khai lai. Bwrwi dolsa nok phalai. Tei chwla rok khe tamo khai tok bukur rok khuk lai sai. Oh, thapa si, thapa si nalai. Hasingsa borok rok ba? Ha? Hasingsa no borok rok? Bisingo de. Hello guys. Wngkha. Hwnkhe omo hwnkhe chini secretary. Bosong thansa ni secretary. Phung kaham yang. Phung kaham. Hambai. Pailiya ang kaham na. Oro de, hasingsa narwknai. Je kuthuk kuthuk de hasingsa ro. Omo khe chini bosong thansa ni junior deacon. Samung tanglai tongo. Thapa khulai. Thapa, yang de khusi. Semang khe yang khur ble na. Senior deacon. Omo khe mwkhwi sungnai secretary. Cook head, cook head. Cook head de. Oh, cook head. Head cook ta. Koita thapa khainai? Atta rok len. Semang khe yang khai ble na. Jotono pailai. Koyekjon thanglai de, dekar tongna bagwi. Boro, boro jaga. Iko rwka bai sinai oro. Ang tabuk church ni sat sakao kasajak, bachajak. Omo complete wngnai 2020, 2030 o. Omo saboni nok. Omo khe bosong thansani kami. Omo khe senior deacon ni nok. Hinkhe yang khe chardi khe naidi. Yang khe tebra. Hinkhe church building cholai tongo continuous. 2030 o silver jubilee wngnai. Aboni swkang o building no painani bagwi chaitok tongo. Jara manai rok niyabo. Christmas celebration khaina bagwi. Omo khe just temporary Christmas celebration bagwi preparation nai tongo. Ayang khe tebra. Yang nukha nirok lama tongkhe phai tongo. Bol bwrwi kagwi rwlai jono mothasa mothasa. Nirok khe bwswk mairung bwswk kg? Ha? Sabni? Ni babuni bumung tamba? Ha? Ni babuni bumung tamba? Sukrumuni. Sukrumuni. 5 kg. Later that same evening. Tini khe Eve Christmas Day. Chwng tabuk girja thang tongo. Senior deacon ni nok chwng kwrwi kwrwi nukjago. Yang khe church. Hingkhe chwng tini worship service o thang tongo. Hingkhe main gate mwchang tongkha ta Eve Christmas Day. Hello, tini hingkhe Eve Christmas. Khwna khe Christmas, Christmas ni swkango chwng toktwi chanani bagwi khuklai tongkha. Khe tini khe toktwi chanai, khwna khe bwsakno chanai, tini khe bwtwino chanai, khwna khe tokni bwsakno chanai. Chini borok mwnwi rok chalai sogo, baham bo chago, bwtwi bo chago. Phaibidi jaiti toktwi, bo toktwi bwtwi chalaiya. To. Mister Torit, head of the cook, bo si manager, cook. Every day, every year, bo si manager. Bo tongwi no, mwkhwi bo kwtwi kothok kothok khe masa. Mwkhwi tini, tongo, tini songnai. Twmani mwkhwi? Joyphal. Joyphal. Chwng khe tangho Joyphal no ta sikhe bwsa. A few moments later. Hambai tei Kaitor hambai ano swinani jora rwma bai tini Eve Christmas ni sario. Hinkhe phaidi surilainai. Surimarok chaya tongkhe nakarjadi, chamarokno hamari kupulung rwdi. Kisisa surima Subrai Jisuni mung tei Apha Kaitorni thani san. Amen. Bethlehem kami o thangdi, nini mwthangnai no nukya nwng.